Gelolak do tong acara. Yes, Pak. Adong dope tuak. Jus pe adong do. Non jus. Ulat tuak do. Di panggang adong. Be, be, be. Sarana ini pemilihan, songon adong panggang. Aduh. Songon adong panggang, gua lagi. Ndang holan tuak adong, jus pe adong do ni. Tiap libur sama mamang. Biasa dari pemilihan aja, songon adong panggang. Nah, kayaknya sono. Ai do, ai jo, tokkin nai, jonok nama pilkada. Aja sama ada no. Asal jonok pilkada de, Bapak tua de. Terus mangallang jagal, asal jonok ma pilkada. Aha. Asal jonok pilkada, mangallang jagal ma nene terus. Pemilihan. Pemilihan dewan on. Wah. Mangallang jagal ma nene terus. Molo jonok pilkada. Pemilihan. Ai ma songon on, Bang. Ai baen naeng jonok i pilkada. Adong na marpangidoan. Dalan ma nian denggan. Satu. Uju ahu huta inna. Oh. Huta-huta. Baru adong marpangidoan tu angka na di dolok an. Aek ma nian boi satu son inna. Baru molo adong marpangidoan, ile ma nian togu-togu ro inna. Molo abang, aha pangidoan ni abang? Rengga-rengga si, ba. Molo masalah pemilihan on, adong pe sidok misina, padengganonku dalan, padengganonku saluran, padengganonku. Ini tergantung anggaran di. Ya. Makana dokkon godang angka dewan on ndang tepat janji. Nah, ndang imana mambaen anggaran i. Aja molo padengganonna dalan inna. Padengganonku on. Molo so setuju do nuaeng sapusat do angka pembangunan-pembangunan. Boi. Nah, i do tong. Ini manuk ribet tong ada apa hutambat tong. Jolo ro ma. Enak tong mulut pakai. Aja molo pemilihan-pemilihan on. Waspadalah. Boi do ho nomor on, boi. Boi do ho nomor on, boi. Boi do nomor on, boi.